Já, þetta voru Nicki Minaj og Rihanna, en þetta þátturinn FN95 blöð sem hafa göngu sína þennan miðvikudaginn og já, alltaf miðvikudum, þá ég með nýjan gestastjórnanda, sem sagt engin fastur á þessum dögum og til mín mættur einn frægasti FM-hnakki landsins, Logi Bergmann Eiðsson, verður velkominn. Takk æðislega, frægast FM-hnakki landsins. Já, þú ert allavega rándýr gestastjórnanda. Já. Það verður að viðurkennast. Já, rándýr kvikindi. Og við erum með skemmtilega þátt í dag við Logi. Já, alltaf. Já, ok. Hefur einhvern veginn að byrja sjónvarpsþáttinn að efast ágætið þáttarins eða? Nei, það alveg pæling. Þetta verður ekkert spes þáttur í kvöld. Það er líka bara drast. Vonast samt eftir ágætis áhorfið því að það er könnun í gangi. Ef þið hafið nákvæmlega ekkert annað að gera, það getið alveg hort á hana þátt, sko, bara. Það var alveg pæling. Þú mátt að halda væntingum í lágmarki, þetta er svo. Já, það er enda. En við erum með hérna á eftir það sem að við ringjum og ringjum bara í einhver random númer og Logi Bergmann les fréttir fyrir fólki. Svo gerðum við vonda aðið í Steinda Junior og fleiri. Þannig að það er margt skemmtilegt framöndan. En hvernig líst þér að vera svona útvarpsmaður? Hefur ekkert maður verið í útvarpi? Takk æðislega. Ég var hérna heila viku bara í bítinu. Hvenær? Bara fyrir 2 vikum. Nú, ok. Við svo bakari bara. Ég var baka bara auð. Ég var ekki vaktað það, sorry. Ég var mættur hérna bara klokkan einhvað rugl. Já, tókst alveg heila viku. Og seint að ég vissi að fyrsta morgun að var ég bara komin hálfleið til Keflavíkur. Ég var að fara til útlanda, mjög spenntur. Hvað, varstu heila viku þar? Já. Já, ok, en þetta... Það var mjög gaman, mér finnst útvarp mjög skemmtilegt. Já, og það er svona live og skemmtilegu miðl. Já. Ég nefnilega fíla það alveg í tætlunum. Hvernig tónlistin sem hefði spiluð hérna hjá okkur, strákunum og FM957, ertu að fíla hana? Mjög fín, meira pitbull bara. Ekki nóga mikið pitbull, það vantar meira pitbull. Já, þú ert þessu eigið. Nei, þú ert í pitbullum. Ég verð samt að minnast á það. Ég sá þig hérna keiraði vinnunaðan og mætti þér. Þú ert á minivan, þetta er 11 manna bíl sem þú keirir Þetta er ekki minivan, þetta er bara van, ég geti verið sendibílstjóri bara. Já, en hvað áttu 10 börn, hefur ekkert farið í lagið eða? Hvað áttu marga krakkar? Er það mitt vandamál og þú sett vasspungur? Hvað áttu marga krakkar? Er það mitt vandamál? Hvað áttu marga börn, Logi? 7. 7 börn, þú ert komin í fótboltalið yngri flokkum. Það byrja 7 manns inn á þar. Já. Þú ert komin í rúmlegt körfuboltalið. Nei, ég verð að spyrja þig, hvenær er nóg, Logi? Þetta er bara, sjáðu bara til. Já. Það er skylda mín að bara halda áfram að fjölga það er bara eðlilegt. Þið Svanhildur eru með það góð gen. Þegar þú ert orðin sko 65. Ertu 65 ára? Nei, þegar þú ert orðin 65 sem er bara, ok, þú ert hálnaður okay. Og þú ert einhvern veginn ferð heim til þín, þú átt engin börn. Nei, kannski á ég orðin eitt krakka þá. Þú veist náttúrulega ég á 7 ára krakka á Húsavík sem ég skipti mér ekkert af. Já, tilur annan aldrei veð. En ok, þegar ég er 65 ára þá er ég kannski eitt barn. Ég veit það ekki. Og fyrir hlustundra núti, ég á engan krakka á Húsavík sem ég skipti mér ekki af. Þetta var ljótt. Bakka strax út úr þessu bara. Þú ert alltaf svo mikið að passa þig. Þú fær alltaf fólk ykkar til, lætu að gera þess að fíbli. Svo þú bara alltaf eitthvað bara, nei, ég er að djóka, ég á ekki trúpa. Það er alltaf þannig. Ég nenni ekki að fá tölvupósta sem segir, áttu virkilega barn sem þú skiptir ekki á. Já, það er þannig. Þannig að það stundum bara leiðrétta þetta. Já, ok. En herðu, fyrsta lagið í þættinum í dag, Logi Bergmann, er tilengað því að þetta er svona lag sem ég held að þú myndir fíla. Við köllum það Somebody That I Used To Know. FM957. Ljúfið tólar hann að ferð FM95 blöð en ykkur á þessum miðvikudegi og gestastjórnandinn er Logi Bergmann og það er komið að dagskrálið. Ertu búin að hlusta eitthvað á þáttum ég, Logi? Nei, í alvegni, ekki neitt. Takk aðeins fyrir það, gaman að fá þig. Hérna... Ég er að reyna að vera skókislega full núna til ég virki hress í hressmingukominni. Okay, ég er undirbúið, þetta er gott planið mér. Já, þetta er þetta, að vera svona mjög svona leita á núna, þannig að heyrist það eftir hvað þú ert hress. En það er einmitt komið að dagskrálið sem heitir Hressaingumann. Og ég verða að viðurkenna samt. Já, en þú mátt samt ekki, þú veist, ákveð þú ert eins og eitthvað þunglindispilla hérna, það er allt og erfitt fyrir það bara. Ég er bara að undirbúa mig, ég er að koma mér í karakter. Hugsaðu hvað allir verða glaðir, þetta er bara eins og þú veist, sér bara eitthvað Jón Gnarr gerir þetta. Já. Hann er alltaf svona að tala svona svo hlægin eða svona þá er allt geðvikt fyndið sem hann gerir. Hann er enda með mjög smitandi hlátur borgarstjórinn okkar. Það er akkurat það sem gerir, því hann er fúll sko á milli, þetta er svo gott plan hjá hann. Já, reyndar, ok, ég ætla ekki að fara að setja út á taktikina hérna. En það er sem sagt komið að hérna Hressaingumanni og sko ég vil fá þig Ég vil, segir maður. Ég vil, þú ert svo komið. Það er íslenska tungu þetta. Já, reyndar, það er hárrétt, best afsökun á þessu. En sko
Ég vil að þú verðir mega þess. Það eru sumir sem eru búin að leika sér að segja bara réttu frasan og orðin. En ég vil fá svona meira tempó í röddina þarna líka. Bara svona hækka það eins upp og þú getur alveg gert þetta í 1 mínútu, Logi. 1 mínútu, veistu hvað það er langt? Já, það er það sem ég gerir þetta vandræðilegt og skemmtilegt. Má sjá, nú er ég að setja klukkuna í gang. Má ég taka, má ég taka brasilíumann á þetta? Hvað er það? Brasilíumann? Já. Þú veist bara, það mennur að lýsa fótbolta í Brasilíu, veit ekki hvað er að segja, það segja bara GÓL, þú veist, ég teki 20 sekúndur bara í því. Þú mátt gera hvað sem að þú vilt, nema ég veit bara að setja mjög ræðis. Ok, þú getur komið inn á hvað klukkan er og við séum að gefa bíó, þú getur sagt það. Erum við að gefa bíó með það? Já, það er eldhúspartí FM 957 á morgun og eitthvað svona, þú getur leikið með þetta allt saman. Eldhúspartí, já. Það er hérna, er ekki Múkisson? Jú, Múkisson og fleiri. Já, það er skemmtilegt. MC Gauti og þú getur leikið með þetta allt saman. Við erum líka að gefa gel. Við erum að gefa gel líka? Já, þannig að... Þú gefur náttúrulega gel, það er ekki eins og þú notið það sjálfur. Ok, er þetta tilbúin? Já, ég er tilbúin. Já, og ég vil fá meira svona... Ég vil fá. Auðun? Já, ég vil fá meira tempó í röddina. Ok, 1, 2 og byrja. Já, komið í sæl og blessu. Það er gaman að vera með okkur hérna í dag. Ég veit að mér líður svo vel. Það er einhvern veginn komið þannig skammdegið, hefur skollið á okkur. Nú er komið tími til að vera á kvöldin, kveikja á kertunum og reyna kannski að vera ekki að stressa sig á því að það er bara bjart kannski mestalagi 2 tíma á dag og það er alltaf reikning. En það er bara gaman að því, frábær þáttur framöndan. Menn er að tala um það, fólk er mikið að hringja inn og spyrja hvað verður í þættinum. Það er gaman fyrir mig að segja það. Við ætlum að taka vonda ati sem verður ekki bara vond. Það verður verra en vond, þetta verður versta at sem við hafum nokkuð tíman heyrt á ævinni, ég lofa. Já, svo ætlum við að ringja í fólk. Er það ekki bjánalegur dagskrárliður, en samt eitthvað svo skemmtilegur og pínu fyrirsjáanlegur. Og þar mun ég fara yfir með fólki hvað er í fréttum og svo ætlum við að gefa bíómiða. Hvað við ætlum að gefa bíómiða? Ringið bara. Það verður svo dælum út bíómiðanum á Twilight. Þetta er eitthvað fyrir þeim að... Eldhúspartí? Svo ætlum við að fara, svo er eldhúspartí á morgun, kannski gefum við með á það líka, ég veit það ekki, jú, gefum með á það, gefum með það bara, Múkisson, MC Gauti, það er allt að gera hérna hjá okkur, hér er Auðun Blöndal, hann er jafn sköllóttur og hann var í gær og þetta verður magnaður þáttur. Þakka þér það, þetta var hressing og við skulum fá næsta lag.
Vilt þú nægilegri bakkelsi fyrir alltaf 10 manns? Magasín og Kaffi Konditori bjóðu upp á bakkelsi fyrir alltaf 10 manns á hverjum föstudegi. Send okkur post á magasín@fm.is og segðu frá þér og þínum vinahóp eða vinnustað. Kaffi Konditori, Suðurlandsbraut 4 og Grensásvegi 26. Alla föstudaga í morgunþættinum Magasín. Hafðu hausinn í lagi með Moosehead. Moosehead eru heitustu mótorvörurnar á markaðnum í dag, en þær eru ætlaðar karlmönnum. Í tilefni þess að Moosehead er að koma til Íslands þá ætlum við að vera með skemmtilegan leik þar sem vinningarnir eru flottir og öðruvísi. Findu Moosehead á Facebook, settu like á síðuna, findu út hvaða Moosehead hentar þér og þú átt möguleika á að vinna. Nike 6.0 Bretagalla. Heilan bíósal undir þig og vini þína til að spila tölvuleik eða horfa á kvikmynd. Fría klippingu í heilt ár og einnig ársbyrðir af Moosehead mótorvörum. Hafðu hausinn í lagi með Moosehead og FM 957. Viltu vera hrókur allsfagnaðar og bjóða alltaf 10 manns í hádegisverð á La Luna Trattoria, Rauðarárstíg 37. Á hverjum 50 degi í morgunþættinum Magasín drögum við út heppinn einstakling sem fær að bjóða alltaf 10 manns upp á eldbakaða pizzuveislu í hádeginu á La Luna Trattoria. Send okkur post á magasín@fm og þú ferð í pottinn. La Luna sérhæfir í ekta ítalskri matagerð þar sem eldbakaðar pizzur, fjölbreytt úrval af pastaréttum og ítölsk matastemming er í hávegum höfð. Magasín á FM 957 og La Luna Trattoria. Guarda la luna, guarda le stelle, guarda tutte le cose si sono belle. La Luna Trattoria. Besta steikasalatið í bænum. Og kóríandersósan okkar á sér enga hliðstæðu. Ekki missa af nýja steikasalatinu okkar. American Style. Segðu engum frá, en nú er Pop Secret án transfitu. Borða þessi skilaboð. Pop Secret, poppið í bláakossunum. Hamborgaraból og Tómasar. Hreyfum okkur reglulega. Hamborgaraból og Tómasar. 2, 3, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Víkingalotto, alltaf á miðvikudögum. Langar þig í bananasplitt? Ísbúðin, háletisbrauð. Dikta, trust me. Væntanleg í verslanir á föstudag. Nóvembertilboð á heilsumatseðli Ritso. Vefjur 890, kjúklingasalat 1190, heimsborgari 990. Ritso, Grensásvegi. Becks kynir, skúrin á Rás 2, live á Gaukastöng á 50-dagskvöldið. Framkoma, Jimi Hendrix Project, Sinformi Sandra, Lucida og Wicked Strangers. Frítt inn, nánari upplýsingar á gaukastöng.is. FM 95 Blö er í boði. Vantaði lán? Það er alltaf opið hjá okkur. Kredía.is. Erstu Coldplay aðdáandi, Logi? Já, ég veit segja það. Nei ekki? Jú. Svona eitt af þínum uppáhaldsböndum kannski, eða? Já. Já, hefur farið á tónleika með þeim? Nei. Nei, þeir eru að fara á tónleika með þeim? Já, þeir eru að spila tvisvar í Íslandi. Þessna var hann að nefna það, sko. Það var þessna, já. Ég veit það. Nei, ég hef ekki farið á tónleika með þeim. Ég var enn að lokka og myndi spyrja mig hvort þið eru á tónleika með þeim. Hefur farið á tónleika með YouTube? Nei, ekki í dag. Nei. Hefur þú sungið með Iron Maiden? Nei, hefur þú sungið með Iron Maiden? Sungið með Iron Maiden. Það er þetta rándýrt. Bruce Dickens, hvar söngstu með þeim? Í Barcelona. Einhver eftirpartíð eða? Nei, bara á tónleikum með svona 12.000 manns eitthvað slags. Akkur varst að syngja með Iron Maiden? Bara, þú veist, akkur ekki. Það er bara góð hugmynd þeim tíma. Þú hlýtur að geta... Ég hef aldrei hitt þessa sög, ég hef búin að segja þessa sögu svo oft. Þetta er alveg... Hittum þá hérna, þá var ég á Olympíumóti fallara og við fórum út á... Já, var þetta ekki alvöru Iron Maiden? Jú, þetta var Iron Maiden. Og hittum þá, 2 gítarleikara og þú veist, túrmanninn sinni hann. Já. Og þeir fóru eitthvað að tala við okkur Ísland og það spennti fyrir Ísland og buðu okkur og vildi eitthvað bjóða okkur á tónleikana og við sem bara ok, já, ég held að það myndi ekkert gerast og svo bara var hringt á hótelið daginn eftir og skilabáðum við 10 VIP með það. Á tónleikana? Á tónleikana. Já. Og ég á með þess að passa mér ennþá. Og við fórum og komum hann inn og ég ákvaði að fara svona bara, þú veist, baksins og þakka fyrir okkur, sko. Það var mjög flott, sko, svakaleg númer undan. Já. Og þá svo ég bara komdu upp á svið og ég sem sagt stóð á milli gítarleikarana og söng Run to the Hills með þeim. Þetta er góð að sagða. Og söng alltaf viðlega líka, söng það líka. Við getum þurft að spila Run to the Hills bara strax eftir þessi komið. Já, það kemur mann í gang. Já, ég ætla að setja það á þó í 7 á FM 957, þá ætla ég að spila Run to the Hills eftir þessi komið. En ég var að spá í Logi,
Þú ert nú svona frægur fyrir það að vera spyrill í hérna ýmsu svona spurningakeppnum. Þú hefur verið í Gettu betur, meistarinn og ert með spurninga, til hamingju með spurningamobbuna, það skemmtur láttur, ég er alveg. Og þannig að ég var að spája, þú situr alltaf, þeim megin við borðið. Þannig ég var að spája að setja þig núna í hitt sætið. Og aðtúa hvað þú veist, ertu gáfaður, ungu maður? Já. Þú ert nú ekki ungu lengur, en ertu gáfaður? Já. Þá ég er hérna með trivial spjald. Og ætla að spyrja þig 6 spurninga. Og ég held að flestir hlustendur mínir hljóta að vita út af hvað trivial gengur. Þetta er sem sagt landafræði og íþróttir og fleira. Já, mér finnst trivial ekki skemmtilegt. Í alvegni? Já, mér finnst eitthvað aðeins og eitthvað Ég vil hafa skemmtilega spurningar. Mér finnst allt of margir þættir að svona spurningar er ekki skemmtilega, skilur við. Já, en fannst þér spurningarna skemmtilega Gettu betur og meistarinn? Sko... Það eru svona trivial spurningar. Já, nei, stundum ekki. Þetta er svolítið þannig. Ok, ég ætla að tóka hvað veist. Ertu tilbúin? Já, tilbúin. Hvað heitir höfuborg spænska héraðsins Andalúsíu? Ekki Sevilla. Vel gert. Í hvaða hljómsveit var Natalie Appleton áður hún fór í raunveruleika þáttinn I'm a Celebrity? Hún var í ekki Pussycat Dolls, hún var í Hjálpar að smella putum? Já, ég gerði það mjög oft. Hún var í þú veist þarna Hinni? Já, Hinni, það er rétt. Já. Nei, veist ekki hvað þetta? Ég man ekki hvað hann heitir. All Saints. Hver er embættiskirkja biskups Íslands og þar með höfuðkirkja hinna lúthersku þjóðkirkju Íslands? Ertu lesblindur? Getum við ekki að heyra þetta aftur? Hver er embættiskirkja biskups Íslands og þar með höfuðkirkja hinnar lúthersku þjóðkirkju Íslands? Það er rétt verið, Dómkirkjun er gegn. Ég gifti með hann. Til hann ekki, maður tárast. Hvaða alþýðu hetju skrifaði Isabel Allende sögu árið 2005? Bara Don Quixote? Nei, það var Zorro. Auðvitað var það svo, Hvaða eftirtöldu eru svín ekki? Klaufdýr, jórturdýr eða alætur? Jórturdýr. Já, vel gert. Hvaða íþrótt fundu Cherokee indjánar upp og kölluðu Tana Vashu Vasadi eða Litla stríð? Litla stríð. Amerískan fótbolta. Nei, lacrosse. Herru, þú varst með jórturdýr, Dómkirkjun og Sevilla. Þú varst með helmingi rétt og það er ekki bara ágætt. Jó, það er fínt. 50%. Ég var All Saints, var alveg bara. Já, en hinn hljómsveit tími er dýrmættur í útvarpi. Maður má ekki vera að hugsa bara. Við blöðum með ykkur ennþá á þessu miðvikudegi og það er Logi Bergmann, hann er hérna gestastjórnandi í dag og Logi, þú ert nú frægur fyrir ýmislegt. Já. En ert sennilega hvað frægastu fyrir það að vera hérna fréttamaður, eða ekki? Jú, ég er rétt vonað það. Já, þannig að þú hefur verið í fréttum lengi. Já. Hvenær byrjaði að lesa fréttir? Ég byrjaði að vinna sem fréttamaður í sjónvarpi fyrir 20 árum. Já, ok. Það er svona íþróttafréttum og svo var ég las aðalfréttíma fyrst fyrir 17 árum. Já, ok, þetta er góðu tími. Já, ég held það. Herðu, en það sem við ætlum að prófa núna er við ætlum að ringja bara í eitthvað út í bæ. Já. Og það sem að þú kynniði bara sem Logi Bergmann. Já. Og segist og segir bara fréttir, ekkert vera tilkynna, þannig að við skulum reyna að koma sem minnst inn á þessu djók. Ok. Þannig að ég ringi einhvern núna og þú byrjar bara að lesa fyrir að bara einhvern, ok. Já, ok, ég ætla að finna bara hérna eitthvað bullnúmer. Það ringir. Halló. Já, sæl, Logi Bergmann heiti ég. Já. Ég ætla bara að segja að það hefði verið að afskrifa milljarða vegna fastegnar. Það er þannig að kröfuhafar eignarhaldsfélagsins fastegnar munu þurfa að afskrifa milljarða króna vegna byggingar háskólans í Reykjavík. Þetta er nokkuð merkilegt. Já. Já, og líka að það er komið ljós að menn vilja reisa dómkirkju í Skálholti. Það kom fram á kirkjuþingi í gær. Hugmyndir endurreist miðalda dómkirkju í Skálholti. Og hugmyndin að byggja á því að aðilar í ferðaþjónustu og þjóðkirkjan taki höndum saman uppbyggingu menningatengdara ferðaþjónustu. Þetta er bara bull. Þetta er, já, þú finnst þið það? Já. Já. Við eitthvað fleira, hefur fylgst með fréttum, vilt ég lesi fleira fyrir þið eitthvað? Ég hef fylgst yfir höfuð mjög vel með fréttum og maður er vel að verða svolítið leiður sem íslendingur að fylgast með fréttum því það er ekkert gert jákvætt í landinu. Getur ekki sagt henni eitthvað jákvætt, Logi? Jó, það er alltaf eitthvað jákvætt að gerast. Það hverfur. Já, svo er bara Landsvirkjun eitthvað vel. Það er rétt, það eru allir eitthvað meira minna að kvarta. Já, það hverfur þetta litla jákvæða sem kemur vegna þess að við horfum á því líka rögleysu og vittleysu í landinu. Já. Hvað heitir þú, frú Bingo? Ég heiti Geirdís. Geirdís, gott og sæl, ég heiti Auti, við erum hérna í þættinum F9 með blöð og erum að lesa fréttir fyrir fólk.
Já. Hann vildi láta mig lesa fréttir fyrir fólk. Ég var svo ánægður með að hitta þig að þú skulle fylgja svona vel með. Ég er nefnilega alveg sammálaður með, maður verður að vera léttur, það segi ég alltaf. Já, maður verður að vera léttur, það þýðir ekkert annað. Nei, og maður má ekki tapa gleðinni, það er reyndar... Nei. Það er svolítið þannig, þegar maður vaknar... Lífið heldur alltaf áfram, sko. Já. Maður vaknar á mótnana, þá vill maður bara helst bara draga sængin yfir hausinn, þetta er alltaf á leið til helvíti. Hvað þá í skammdeginu, maður? Já, uss. Já, ég mitt. Hvað ert þú á landinu? Ég er á Stokkseyri. Stokkseyri, já. Það er alveg gaman að því. Já, ok, þannig að ert þú sem býr þar? Já. Bara þess með það. Já, ég fíla. Þetta er þetta landi frá Sauðárkrókinn, hann er orðið svo mikið borgarbarn í sinn, það er alveg vandræðalegt. Já, það ekki? Alls ekki, ég held mig fast, ég held fast í mína rætur á Sauðárkróki, ég passa mig á því. Já, það er nú gott. Það er óskuleiðilegt þegar fólk flytur af landsbyggðinni til borgarinnar og verður brugla og allir aðrir í borginni. Já, segðu þú. Betra verður ég sem verður bara landsbyggð að túta bara allt í hennu komin á gamals aldur, bara allt í hennu bara orðin bara norrlendingur, bara grjótherður. Já, þú standa pöstur á því, sko. Já, ég er það, rætur mínar, 9 rætur mínar er á landsbyggðinni. Já, við lifum á rótónu, sko. Ég er nefnilega austfirðingur. Já. Með þingeiskan bakgrunn. Já, það er þingeiskan, þetta. Ég er algjör landbúnaðar pæja, sko. Já. Þetta er nú mjög skemmtilegt að heyra. Herru, en það var gaman að heyra þig, Gerdís. Já, bara sömuleiðis. Herru, takk fyrir okkur. Ok, bye. Ok, bye. Já, hún var hess bara. Já, Gerdís alveg með þetta. En það var ekkert hissa. Nei, ég ætlaði að spá því. Ég var búin að hugsa mér á dagskalið þannig að þú myndir hringja einhver væri býtu. Hvaða bull er þetta? Já, skella á með eitthvað. En það er bara eins og, ertu vanur að hringja í hvern fólk út á landið? Já, ég gerir þetta alltaf sem pæmir í glas og hringja eitthvað að les fréttir, já. Það er gott að gera þetta oft á kvöldin bara. Já, hún hefur að hugsa núna bara, er ekki miðvikudagur hjá Loga? Nokkra bjóra og hringja bara. Nei, ég hef nú aldrei gert þetta, við erum alltaf að prófa nýtt. Miðvikudagi? Ennþá, leiðist þér. Hvað segirðu? Ennþá. Ennþá, hvað, villust að segja það? Nei, þú sagðir ennþá með þér? Já, ég er ennþá með þeim. Já. Á þessum bjarta miðvikudegi. Bjarta miðvikudegi, það er myrkur. Ég veit það. Ég er að reyna svona. Herru, það er hlutverk okkar hérna á FM. Já. Mér har sagt það strax þegar ég var ráðinn í vinnu hérna. Það er að gleðja landan og reyna að halda þeim glöðum og feskum. Já, þú ert að gera gott mót. Þannig að maður á ekki að vera að segja, herru, já, það er dimmur og ógeðslegu nóvember. Já, þetta er allt umhverlegt. Já, þetta er allt viðbjörn. Þannig að maður er að reyna að vera svona léttur. Já, maður verður að vera léttur, ég segi það alltaf. En Logi, þú ert fréttamaður. Já. Og ég ætlaði svona að tjekka hvað er í fréttum. Er eitthvað sem að þú vilt ræða hér hjá mér sem að þú getur ekki rætt í? Ég ræði náttúrulega aldrei fréttir, sko. Nei, og segja það bara. Já, ég segi fréttir. Já, hvað er eitthvað svona, hvað finnst þið búið að standa upp úr í fréttum síðustu viku? Ég finnst það oft, komum það fréttir, svona margar fréttir eitthvað algjörða vittleysu, skilur. Ok, eins og? Eins og þetta, hérna, Dirty Night mál. Já, við erum búin að ræða það hérna í þettunum. Dirty Night og Players, Ólagir. Já. Fannst þið það vittleysa? Mér finnst þetta bara, mér finnst það svo stórkostlega plebbalegt. Ok, af fréttum þá eða? Nei, mér finnst það bara svo hallærislegur atburður. Dirty Night? Já. Ok. Finnst þetta eitthvað svo... Hvað er hallærislegt við Dirty Night? Þetta er eitthvað svo glad, þetta er eitthvað svo minniháttar. Þetta er eitthvað... Finnst þið það ekki? Já, sko... Er það eitthvað fyrir þig bara? Dirty Night? Já. Nei. Getur þú ekki drukkin nema af einhverju stelpu? Er það... Nei, ég er ekki að fara á Dirty Night, en þetta er sko, endar ég ekki... Þó ég hægi mér oft eins og þessi 20-logi, þá er ég orðin 31 árs. En þetta er aðalega... Það er á ekki mál, endur. Á ekki mál, hvað ertu, 50? Nei. Hvað ert þú gammal? Ég er alltaf verið einn með hana þátt. Nei, hvað ertu gammal? Ég er 44. 44, já, ok, og lítur vel út. Það er ekki neitt aldur. Lítur vel út, og þú er erfn og er full af fótaferð og getur lesið blöðið sjálfur eitthvað, þegir þið bara. Ok, en krakkar sem er að mæta á Dirty Night, þeir eru tvítugir, sko. Já. Og ráttað á því, þannig að þó að ég þetta sé ekki fyrir mig, þá er eitthvað liðið þarna sem hefur gaman að þessu. Það var held ég 500 manns þarna. Þannig að í rauninni, er þetta bannað fyrir þá sem hafa áhuga á þessu? Nei, sko það er eiginlega bara, þú veist, þessum, allar þessar fréttir eitthvað svona, þú veist, mér finnst þetta bara svo plebbalegt. Já, það er... Og við förum alltaf svona algjörlega í rugl með svona hluti. Já, feministar fóru, alltaf bara ef að feministar láti í sér heyra, þá verður svona sirkus. Það er bara þannig. Ef að feministar setja sig upp á móti til mér svo Dirty Night eða eitthvað öðru, þá fer alltaf einhver svona sirkus í gang. Hefur ekki orðið varðið á? Hvort sem það er Gills, Dirty Night, hvað sem það er, skilurðu? Það finnst mér reyndar, oft finnst mér þetta mjög merkilegt hvernig þessi hlutir á að spilast, eins og hvað menn er að pönkast mikið á Gills. Já. Og kjósa skilja ekki, hann er að grínast, sko. Nei, nokkulega. Og mér finnst það sem mér finnst frábærast við þetta, það er Gills og hugleikur. Já. Mér finnst það alltaf ég fyndið. Hugleikur, allt í fína, allt í góðu bara. Já, hugleikur. Nei, að því hann er að grínast. Gills er ekki að grínast. Nei. Það er svona að þú kýst að skilja ekki grínið. Nei, nákvæmlega. Og ákveður bara, nei, þetta er ekki grín, þetta er svolítið að
Muni eftir atriðinu með hérna blökk, hvernig á að koma fram við blökkumann. Já. Það sem er að gera grín á allir stereotypunum hvernig hérna, hvað átt að segja við þeir hafa bara áhuga á þessu og þú bara er að gera grín að þessu. Ég las heila ritgerðum daginn, þar sem bara fólk ákvað að líta á þetta væri ekki grín. Já, og þú ert náttúrulega umvafinn fullt af svona liði, sko. Nei. Jú, ég hitt vil. Nei, ég meina, þú veist, þetta er, vertu sanngjarn í þessu, það er eina sem ég bið um. Og nákvæmlega eins og þegar hugleikur segir hérna, þegar hann tekur teiknumyndasögu og það kemur svona, já, komdu hérna, barnið mitt, hérna mig upp í þau, eitthvað slags. Já, hann er bara hvetið til þess að fólk gerir þetta bara. Þetta það er svo skrítið þegar fólk ákveður bara að líta á... Já, þar að því að hugleikur, hann hefur fengið á sig svona, þú veist, listamannastimpilinn eitthvað. Já, hann er alltaf fáránlega fyndinn. Já, mjög skemmtilegur. En heldur þú Óli Geir sé að grínast? Nei, ég held ég að sé ekki grína. Ég held ekki. Nei. Það væri mjög gaman, ef það væri grínast. Það var eitt stór gjörningur bara eitthvað, og það kem hann, ég var að djóka eitthvað. En það er ekki þannig, held ég. Nei, því miður. Það sem ég er að tala aðalum þetta, það er hvernig allt fer á hliðina út af eitthvað svona máli. Og allir tala þetta, einhvern smá tíma og svo bara búið og kemur aldrei aftur. Nákvæmlega, það er líka orðið þannig á Íslandi, þú mátt ekki skýta á því þá ertu hengdur. Eftir að, sko, menn linka alla fréttir og allt, þetta er komið inn á pressan.is, bleikt.is. Ef þú mistigur eitthvað á Íslandi í dag, þá ertu bara hengdur á netinu, það er þannig. Já, en svo er það svo sem ekki, það er bara eitthvað 3 daga mál og svo er það bara búið. Já, nákvæmlega. Skór.is, netverslun og FM 957 ætla að bjóða þér að skóaðu upp fyrir veturinn. Við ætlum ekki að gefa þér 1 skópar. Nei, við ætlum að gefa þér skópar fyrir hvern dag vikunar. Farðu inn á Facebook síðu FM 957, fyndu skór.is leikinn og skráðu þig með netfangi og símanúmeri. Þeir heppni hlustendur verða síðan dregnir út og fá skópar fyrir alla daga vikunar. Sem sagt, 7 skópur. Dreigið út 11. og 18. nóvember í þætti Heiðars Austmanns. FM 957 og skór.is netverslun. Þú farð Forever 21 vörur fyrir jólin á outfit.is. Eldsmiðjan. Taktu með 16 tómu pítsu með 2 áleggstegundum á aðeins 1895 krónur. Coca-Cola kynir gamanmyndina Tower Heist. What you trying to steal? $20 million. Bráskemmtileg mynd í anda Ocean's 11 frá leikstjóra Rush Hour myndana, þar sem Ben Stiller og Eddie Murphy fara á kortum. Ski hats. No, ski mask. It's gonna cover your face. Tower Heist. You know this is a bad idea, right? Sýnd í Laugarásbíói, Smárabíói, Sambíónum Álfabakka og Borgarbíói Akureyri. Mundu að skráði á americanexpress.is til að 2-falda vildarpuntasöfnun Icelandair á allri veltu. American Express. Kortið sem kemur út. Íslandópoli. Verður þú ríkasti einstaklingur Íslands? Eða bara fastur í ófærð vegna öskuskís? Jólaspilið í ár er komið í verslanir. Íslandópoli. Skemmtilegra ópoli. Sena. Hei, ertu ekki örugglega hjá Símanum? Það er magnaður miðvikudagur og þú fær 20% ábót þegar þú fyllir á frelsi og ring á símin.is. Þú fær meira hjá Símanum. Becks kynir Skúrin á Rás 2 live á Gaukastöng á 50-kvöldið. Framkoma Jimi Hendrix Project, Sing for Me Sandra, Lucida og Wicked Strangers. Frítt inn, nánari upplýsingar á gaukastöng.is. Fjölskyldu Alias er mikil fjölskyldu skemmtun. Allir á móti öllum og börnin spila með mömmu og pappa. Fjölskyldu Alias fær fjölskylduna til að leika saman. Fjölskyldu Alias fæst í Hagkaup. FM 95 Blöð er í boði. Þú getur sótt lán hvenær sem er. Kredía.is. Lakkerón gerir þið ekki sköllóttan. FM 95 Blöð á FM 95. Opna þú þessi innkomi, taktu. Já. Já, við erum byrjaðir. Ó, já, ég gera eitthvað. Já, ég gera eitthvað. Komið sæl af lesið og velkomin aftur í Blöð, FM 95 Blöð. Hvað ertu, lesblindur? Nei, ég er með málstól. Já, það er FM 95 Blöð. Já, 95 Blöð. Og ég er að spája hendar í hraðaspurningar. Þetta er nú liður sem þú þekkið, þú er nú komið til okkar sveppa einhvern tíma. Já, ok. Og það skemmtilega þennan lið, það er ofta að ræða líka spurningarnar þegar eru búnar. Já, ok. Hvað er að þér? Ég er bara að vera þunglindur. Hvað er eitthvað að vera þunglindur á svo stöðu? Nei, það er bannað. Nei, ég er bara að segja bara svona, bara eins og maður segir, Já, ok, ertu tilbúin? Það er léttir. Ertu tilbúin? Já, ég er tilbúin. Þá byrjuðum. Ertu búin að reynsa höfun? Nei. Ok, gerðu það. Ok. 1, 2 og byrja. Besta bíómynd allra tíma?
Shawshank Redemption. Hvaða lag kveikir í þér? Þetta snurraði mig skalli. Uppáhaldslið í ensku? Manchester United. Hefur átt Porsche? Já. Hefur verið valinn kynþokkafyrsti karlmaður Íslands? Já, ekki þú. Uppáhalds sjónvarpsþáttur? Spurningabobban. Mundirðu sitja fyrir nakin fyrir 200 milljónir? Já. Hvað varstu gaman þegar sveindómurinn fór? Man það ekki. Var það gaman? Já, nei, það var eiginlega ekkert spes. Stóðust þið vel? Nei. Uppáhaldsnammi? Eitthvað salt. Hvort er Hjörvar Hafliði eða Gils kynþokkafiltri? Hjöppi K miklu. Ef þú yrðir að sofa hjá dýri, hvaða dýri yrðir fyrir valinu? Skófabjörn. Hvaða Íslendingur fyrir mest í taugatræður? Engin. Ok, uppáhaldsútvarpsþáttur? FM 9 blö. Ok, ef þú ættir ekki búið í Íslandi, hvar myndir þú vilja búa? Ameríku. Ok, herðu, þá er þetta svona komið. Best að býja um þetta alltaf tíma, Shawshank. Já, það var svona bara eitthvað alveg sér. Það er reyndar ekki þannig. Hún er mjög ofalega samt. Já, svona solid eitthvað sem að svara alveg svona 1, 2, 3. Já, hver er svona uppáhaldsbíómyndin? Ég veit ekki, ég svo Bridesmaids um daginn, ég bara gæti ekki alltaf lagi, mér varst svona algjörlega ekki að þig. Já, en samt besta mynd alltaf tíma. Nei, ég myndi ekki segja það, nei, ég menna það er niðan. Já, hvaða lag kveikir í þér, hvað sagðir þar? Þið snurraði mig skalli. Já, þið snurraði mig skalli, alveg rétt. Það er bara líka svona, þú veist. Það bara kveikir í þér. Já, það kveikir í mér. Uppáhaldslið í ensku, ég ánægð með það svara, vissi það, Manchester United. Ertu duglegur að fara að leikja það? Ég er búinn að fara 4 sinnum Old Trafford. Ok. Og það er alltaf alveg basic. Já, það er stór. Reyndar 3 á Anfield líka. Nú, já. Alltaf sé Liverpool United. Já, ok. Ég fór út á Porsche línuna hérna. Þetta er kannski ekki, það var ekki flottast í Porsche í heimi svo áttir áttum daginn, en það var sann Porsche, einhvað síður. Hvernig seldur hann? Það eru 5 ár síðan. Já, ég er að segja að þetta var alveg 20 ára gammal bíll, eða ekki? Með hann var... Hann geðveikur. Já, hann geðveikur. Hvað var hann, 10 ára? Já, hann var 15 ára. En var ekki eitthvað rangt við það að vera að segja fréttir og vera að keyra á Porsche 42 ára? Fyrir 5 ára var ég ekki 42 ára og þú kynnar að reikna það. Og rangt að segja ég ætla að keyra Porsche. Verði ég að keyra Volvo eitthvað? Nei, bara þetta hljóma svona eins og grái að vera færtur á Porsche. Nei, þetta var eiginlega bara svona, það gerðist eiginlega óvart. Þetta er ótrúlega skemmtilegi bílar og mjög gaman að keyra, svo átti ég alltaf annan bíl, þannig að þú veist. Já, þetta var svona sparibíllið þinn. Já, þannig. Já, ok. Þú hefur verið valinn kynþokkafyrsti karlmaður Íslands. Já. Var það ekki skemmtilegu tími fyrir þig? Það er ekkert í heiminum bjánulegra þetta. Ekki neitt? Nei, jú, það eru örugglega eitthvað, en það er ekki ágætt að segja góð kikk svona? Þetta var bara grín, þetta er hérna einhvers konar vinsældakostning. Já, uppáhalds sjónvarpsþáttur, það var spurningabomban, en svona fyrir utan eigin þátt. Já. Ég horf ekki að vera þetta. Nei, það er einu þátturinn sem þú horfir á. Jú, ég er svona, við vorum rosa gaman að Bones. Já, Bones, já. Útlenskuðu þáttum. Já. Það finnst mér annarlega fram. Ok, ég var mjög ánægð með hreinskilina. Þú myndi sitja fyrir naki fyrir 200 milljónir. Já, auðvitað. Já. Hvernig myndi ekki gera... Ungfrú Ísland var hérna hjá mér en daginn. Hún sagði að hún myndi ekki gera það fyrir 120 milljónir. Og veistu, hún er 18 ára og... Já. 200 milljónir, já. Er það prísinn? Myndur þú fara niðar? Já. Gæti ég fengið fyrir 20? Það var alveg brúta. Já. Alla það fyrir 200. Ertu umbásmaður fyrir eitthvað? Er eitthvað að gerast? Ég var bara spáðið hendi í söfnun. Þú manst ekki hvað skamaldra sveindóminu fór? Já, ég var ekkert gammal. 15-16 ára eða? Ég man það ekki. 12 ára eða? Nei, ég man það ekki. Varstu eldri en 13? Ég man það ekki. Ok, var börniðin skildur Þetta er langt síðan, eins og veist, eins og komið inn á svona 40 sinnum, þá er ég náttúrulega svo gammal. Nei, þú ert ekki gammal, ég er að stríða þér. Þú gerir ekki annað en að gera grína í þessu sköldóttu. Ég er ekki að gera grína, ég er bara að nefna því. Já, ég veit það. Uppáhaldsnamnið, þetta var eitthvað salt. Eitthvað, já, svo reyndar, það er reyndar ekki, ég vil súkkulaði. Súkkulaði lakkri svona, en samt er ég svona... Og þú vilt sofa hjá skóabinni? Já, hvernig á ég að svara þessu? Ég ætla að sofa hjá okkur dýri, þá... Ég sef reyndar oft með kött upp í rúmi. Kettirnir hafa til einhvern til að læðast upp í rúm. Hjörvar Hafliða sagði mitt kötturinn daginn, ef hann er að hjóla í eitthvað. Já, nei, ég er ekki að fara að hjóla í þá, sko. En skóabjörn það var eitthvað til að monta sig af, sko. Já, reyndar, en maður myndi lifa það af. Já, myndi selin ekki gera það er eiginlega pælingin. Ef þú komið þangað, það var alveg gott að klára þetta bara. Og svo fannst þið Hjörvar Hafliða meira kynþokkafullur en Gils og ég veit að hann verður mjög annað með það svar. Hann er enda með mér hérna morgun, sko. Segir sjálf sjálft eitthvað en þú horfir á þetta. Já. Þú veist, Hjöppi er svona mjúkur, gott að kúra hjá honum.
Hann verður ekki að nála að heyra það sem mjúkur. Gils einhvern veginn bara, þú veist, hann svo upptekinn að sjálfu sig líka. Já, hann harður allavega, hann kallar sig, við erum 2 harðir á föstudögum. Já, ef það væri kona, ég sem hann spegla út allt. Morgun þátturinn Magasín, virkamótna klukkan 7. Ef ég tæki sprellan út og... Það allt annað ég var ekkert að meina það. Já, ég ekki endilega að segja þetta sé sami hluturinn, ég bara að segja að þetta þetta fjarri lagið. Ó, guð. Finnst ykkur eitthvað óþægilt að ég væri með barnið á brjóstið? Elskar mig, allir búin að sjá brjóstið Það voruð ekki í hálf. En nei, ég sá ensku. Þetta erfið spurning. Þetta mjög erfið spurning. Magasín, alla virkamótna á FM 957. Vertu byrnámsmaður og fáðu betri kjör og alls konar tilboð. Kannaðu málið á Facebook og byr.is. Afmælistilboð 10.11 í nóvember. Mix á 99 krónur. Barilla spagetti á 129 krónur. Saltstangir á 69 krónur. Rjóma súkkulaði á 49 krónur. 10.11, opið í 20 ár. Eldsmiðjan, taktu með eða borðað á staðnum. 3 staðir, sími 562 38 38. Opið allan sólarhringinn í Office One skeifinni. Ég ætla að spara í ár. Office One. Hey, þú sem ert hjá Símanum. Það er 15% afsláttur af öllum BlackBerry-tækjum bara fyrir þig. Þú fær meira hjá Símanum. 11 tegundir af ís úr vél. Ísbúðin, Háletisbraut. Dikta, Trust Me. Væntanleg í verslanir á föstudag. Í dag á hópkaup.is. Prentun á striga og blindrammi frá strigaprentun á aðeins 3.590 í stað 6.199. Hópkaup í krafti fjöldans. Gaukur og Stöng föstudagskvöld. Shogun, Endless Dark, Trust the Lies. Nánari upplýsingar á gaukurostöng.is. FM 95 Blö. Alla virka daga frá 4 til 6 á FM 957. Þá komið að dagskrárlið sem ég kalla vonda atið. Þá erum við að hringja í þekkta einstaklinga sem er öllu vanir. Og ég reyndar þetta er ágætis hugmynd núna því að Steindi Junior, hann er mjög viðkvæmur og svona og lítill í sér. Þannig ef að Logi Bergmann, sjómannsmaður, hringir í hann og segir hann að hann sé búin að frétta að hann sé að rakka niður þáttinn hans, hann gæti orðið svolítið lítill. Eða hann segir bara, herrið, fokka þér. Þú að prófa það? Ég er ekki góður í þessum maður. Nei, hættu þessu, Logi. Ok, tjekka maður. Já. Það er að sé vaknar. Nei, það er enda góðu punktur í það, sko. Mjög litla líkur að það. Vaknar hann nokkuð fyrir bara undir kvöld? Já. Blessaður. Já, blessaður. Logi. Hvað segirðu? Logi. Bergmann. Hvað segirðu? Logi Bergmann. Já, hæ. Ertu heyrnalaus? Hvað segirðu? Ertu heyrnalaus? Hæ? Ertu heyrnalaus? Hvað er í gangi fyrir að síma? Þetta er þinn? Já, þetta er sími minn. Ég er enda reyða nýri kjallaræknaðinn. Já, ok. Hvað segirðu? Ég er bara léttur en þú sjálfur. Herru, ég er bara singlandi fín. Herru, ég vildi bara einhvern veginn klera þetta við því að ég kann nú ákveðlega við á svona. Sko, varst þú eitthvað að drölla yfir þáttinn minn eitthvað? Hvað segirðu? Varst þú eitthvað að drölla yfir þáttinn minn? Æ, ég þegið maður. Er þetta alltaf 9-5 blöð að fokast það? Þú ert svo fyrirsjáanlegur Auðun Blöndal. Takk fyrir að ég geta strax Steindi fokkfeis. Já, hann var alveg kominn með þetta. Já, ég veit að þetta er líka skelvileg hugmynd. Herðu, varst þú að drölla yfir þáttinn minn? En þessna heitir þetta vonda atið. Þetta varst þú að fokki mér? Þetta var pæling. Pæling var þessi næðuð, sko, nývöknuðum líka. Já, ég er ekkert nývaknað. Ég haldi alltaf ég vakni bara 3 daginn. Já, ertu ekki í því það? Nei, sko, klukkan er 10-12 og ég er undan alveg nývaknaður. Ég er líka nýkomin frá Danmörku, sko. Það er tímamunurinn er svo mikill. Það er klukkutími, ég er danski klukkutími sem er að hjá mig. Það er svo mikill, það er klukkutími. Það er svo að vera að koma frá Tæland. Það er klukkutími bara millir Reykjavíkur og Mosfellsbæjar. Það er alveg rólegur á þessu. Rólegur kýr. Ég fæði mér nú bara eina salam hérna. En fékkst ekki smá í maga þegar Logi sagði við þig, ert þú búin að vera drullið við þáttinn minn? Ég finnst, maður fær alltaf bara nett í maður þegar Logi fíkir við höfum, sko. Þetta er Logi, þetta er fucking heyrnalus, hann er bara, fuck, hann er bara eitthvað. Hann er alltaf rugglaður. Nei, ég sá í gegnum þetta, sko, en hérna,
Það er ástæða fyrir þetta heiti vonda atið, sko. Já, er þetta vonda atið? Já, það er mjög vond, sko. Stundum fæ ég menn, sko, stundum fæ ég celebrityinn til að spila með, ég ákvað að reyna á þig, eins og Jón Gnarr, hann vissi að því daginn, sko. Já. Þú vissi hann að því? Já, ég held bara að þú væri svo vitlaus að við getum náð þér. Já, nei, kannski þeim. Nei. Það er ekki rétt að heyra þetta, við höldum og setjum vitlaust, þú hatnir bara einhvern veginn, maður sér bara einhvern veginn alveg. Þú er miklu fokki mongolíta maður. Hvað varst að gera í Danmörku, svona fyrst þú ert nú hérna í þættinum með okkur, FN95 blöða? Já. Hvað varst að gera þig? Ég fór og tjekka með Íslandsdagur. Já. Og svo fór ég að hjálmatónleika. Ok, varstu að kalla þessi? Ég rauninni hef ég alveg skilt að vera bara eitthvað, þú veist, á NASA og kaupa stönga eitthvað. Það var svolítið svona Íslandinga... Já, sniðugt ég að fara til Danmörk til þess að fara með Ísland og tónleikar með íslensku bandi. Já, 70 skona flug með þess að fara á hjálma og með Ísland. Svolítið plebbalegt eitthvað, ekki þetta. Nei, ég var líka heimsækja félagið minn sem býr hérna og ég var í frí, ég er aldrei í frí, maður, ég er fyrir þetta á fríhelgi og... Já, svo mikið að gera þér. Hvað gerir þú? Að gera maður, þannig ég ákvað... Við hvað vinnur þú? Hvað segir þú? Við hvað vinnur þú? Hvað meinar þú, við hvað vinn ég maður? Hver er atvinnaðinn? Já. Jöfnveld er þetta lélegt maður. Alltaf allir að maður getur dreigið svona sjónvarpsþætti bara út fyrir raskættur og að skrifa á eða... En það er náttúrulega lengi þætti núna, þannig hvað ert að brasa þessa dagana? Jó, við erum að skrifa núna, við erum að skrifa núna, ætlum að klára að skrifa í janúar. Og svo byrja tökur þá og Já, farið tökur í janúar. Já, ok, stórkostlegt. Nýta dagsbyrtuna bara, verið í janúar, það er fínt maður. En nú verð ég að spyrja Steindan, kallinn í köpen, hvað brennivinn og kettlingar? Jöfullin maður. Hvað var það? Skotin. Á FM? Á FM? Hvað brennivinn og kettlingar? Voru hvað kettlingar það? Á FM? Það var lítið kettlingar sko, en það var mikið brennivinn og og þetta var bara mjög gott bara, það var... Nú þekki ég það ágætlega, Steindi. Mikil tilfinning. Nú þekki ég það ágætlega. Mundur þú segja og væri þrepið frá því að vera í vandræði með áfengi? Nei, af því að sko, ekki sem að þekki manni sem þig sko, þá get ég ekki sagt það sko, ég er bara, mér líður, þegar ég vakna þunnur, það fyrsta sem ég gera að hringi þig þá líður mér betur. Herðu, þú veist að sjálfur að þú blöytur en ég, en þetta var vonda atið að Steindi, við náðum honum ekki að þessu sinni. Logi, þú er kannski geta verið aðeins meira samfærandi. Þú fórst líka, þú fórst beint í bara, varst þú að drulli við þáttinn, gæst ekki sagt bara, herðu, ég var að tala við, ég var að tala við Ara Eldjárn. Já, hann hefði getað farið svona mýgra í þetta. Nákvæmlega, hver hringir og segir bara... Ég ætla að vera nývaknar, hann er nývaknar, heyrðu, hlusta á svo rödd. Tala eins. Sæðri nývaknar. Herðu, afsaka ónæði kallið mig, fann aftur að sofa. Verður við bara Ég tjekkaði bara. Með ykkur á þessum miðviku degi og það er sem fyrir Logi Bergmann, gestastjórnandi þáttarins þennan daginn og það er víst dagur íslenskra tungu, Logi. Já. Það er eitthvað, ég er mjög oft skammaður fyrir, ég tala stundur svolítið vitlaust, sko. Já, gera það. Já. Þú segir, sumt sem þú segir eins og ég vill og svona, svo þá fætt síkinn... Já, sko, ég er samt búinn að bæta hana. Já, það er rétt. Það er búið að láta mig að heyra það í 10 ár, sko. Eitt af því ég tek mjög mikið eftir er fólk þegar þú talar sem sagt þú veist, þegar fólk er að tala um einhverja konu. Já. Og fallbeig er ekki sem dóttir. Já. Þú veist, það er dóttir og dóttur. Já. Og röglast þessu. Það er mjög algengt líka. Já. Og svona, mjög margt svona. En þér fer fram í þessu, ég tek það til því. Í staðin fyrir að ræða þetta, hvernig væri við myndum opna fyrir síman? Já, þetta er ógætt. Ég var sko, hefur ekki að gefa gel. Þá vil eitthvað segja mér það. Af hverju þarf allt gel að lykta eins og nammi? Já, það er góð lykt að þessu. Já, hvaða lykt er þetta? En þetta er sko, þetta er það sem að þú þekki þetta úr, þetta er eitthvað lakríslykt, þú þekki þetta nú fjölmiðlum að það er svona að vera að plugga og selja. Þekkir þú gel? Ég er náttúrulega býtu, ég er ekki búinn að vera sköllóttur allar mína ævi, sko. Ég notaði gelinn í gamla daga, Fudge, svona appisningu, það voru uppáldið mér. Já. Ég held ég eigi hérna dótlega þá. Ég var að spá, við ætlum að gefa, veist, þetta er reyndar eitt, sko, ég sagði á sölufundin daginn, ég bara svona, herðu, ok, að gefa mið á Twilight forsýningu er alveg cool, sko, það er alltaf verið að vittlust, og eldúsparti og svona, en að vera að gefa gel í alvörunni, en þetta, svona þarf bara að gera stundum, maður sjá dóttina þessu.
Þetta sem sagt gilið Moosehead og... Hvað með ensku skólan hjá ykkur? Moosehead, hvað ég? Moosehead? Það eitthvað rosa stellingar. Shaping dough. Herðu, við ætlum að gefa gél. Ertu tilbúinlega? Kanntu að tækja? Ég kann að tækja. Þetta tímamóta fjölmiðlun fyrir þig að vera að gefa gél. Já, þetta var alveg gél. FM 95 blöð, halló, við erum að gefa gél. Halló. Það bara skellt á því. Hæ. Ertu hana? Já, hæ. Já, við erum að gefa gél. Já, ok. Við erum að gefa... Já, ok, ekkert spennt. Er það alveg glatað? Nei. Nei? Vertu þá aðeins kátarið þarna? Þú varst að vinna þinn Moosehead Shaping Dough. Já. Já, vel gert. Hanna ekki. Varst að vonast eftir einhver öðru eða? Já, mér langar í bíó með það. Nú, hvað mynd langar að kíkja á? Hana Twilight myndina. Já, langar að sjá hana. Já, það ekki. Áttu kærasta? Nei. Hvað ertu gömul? 13. Þannig áskulum ekki fara meira út í það. Nei, já, bara bæði fyrir gelið, sko. Já, gefa kærasta. Hvernig getur gefið gelið? Já, áttu bróðir? Já. Bróður? Þannig að þú lærir ekkert, ég var að tala um það á það. Ég veit það. Hérna, hvað er hann gammal? Hann er 20. 20, já. Er það með hár? Já. Ég var líka með hár þegar ég var 20, þannig að segja honum að þetta sé ekkert örugt, sko. Já, þetta er ekkert örugt. Þetta gæti verið farið á morgun. Já, við ætlum að gefa þá, bróðinum Moosehead Shaping Dough. Moosehead. Og við erum spáð að gefa þér bíómið á Twilight. Já. Og þú gerðu þig. Hvað heitir þau? Jóna. Jóna. Var þau til í hérna Jóni núna? Logi, þá er ég ekki að tala um það. Ég er ekki að tala um það. Nei. Hvað slags fyrirmynd ert þú fyrir unga fólki? Auður Blöndal á degi íslenska tungu. Þetta er bara svona að þetta á nafni. Já, bara fíblast eitthvað. Hvað stóttir þetta? Lífið er bara fíblæti á þér. Það er alltaf sama með þig. Alltaf sama með ykkur drengina. Hvað stóttir? Þórarins. Fyrstu sex? Fyrstu sex. Þetta er svolítið sem við erum að prófa hérna í útvarpinu. Fyrstu 60 eða fyrstu 60 þetta er í kennitölunni þinni? Já, 040697. Ok, glæsilegt. Herðu Jóna, ég óskæði til hamingju. Þú ert að leiða á Twilight og kemur bara hérna upp á 365 og sækir með hana. Ok, gæði. Og bróðin var að fá gel. Já. Þetta er stórkostlegt. Ok, takk, bye. Sérðu þetta, sko... Þetta er frábært útvarpsefni. Já, þetta eru búin að gleðja stelpuna og bróðina. Já, þetta var gaman. Já, svona er þetta. Jóna er glöð. Eru þú komið glöð? Já. Þetta er gaman ekki bara glatt fólk. Hún var ekkert rosalega glöð fyrst, en svo þegar hún fyrir að vera fyrir bíó, þá voru mjög glöð. Já. Þú ert frábær í þessu. Takkaði fyrir það. Já, ég hef ekki séð gel og bíómið að gefið jafn samfærandi. Nei, það er líka sko það sem ég hef alltaf gert í mínu lífi. Ég set sjálfa mig í annarsæti og gef og nú er ég búinn að gefa bíómið og gef. Það er fálegasta lag á Logi í dreifum með. Magasín á FM 957. Brynjar Már, Erna Hrönn og Þórhallur. Ertu kvikmyndagúru eða bíónörd og þekkirðu línur úr þekktum bíómyndum? Kvikmyndageturinn er alla mánudaga. Life was like a box of chocolates. Þú getur nælt þér í 5.000 króna inneign hjá filma.is. Morgun þátturinn Magasín. Virka mótna klukkan 7. FM 957 og Sambíóin ætla að bjóða þér að vera með þeim fyrstu í heiminum til að sjá myndina Twilight Breaking Dawn. Við erum að tala sérstaka FM heimsfrásýningu sem verður miðvikudaginn 16. nóvember klukkan 20 í Sambíónum Einshöll eða 2 dögum á undan heimsfrumsýningu á myndinni. Ekki missa af fyrirpartinum á endalokum þessara mögnuðu Twilight-seríu. Hlusta á FM 957 og komdu með okkur í bíó. Sambíóin og FM 957. Þá er komið að því. Eldhúspartí FM 957 er að hefjast að 9 í samstarfi við Carlsberg og Símann. En partíin verða haldin á Glumbar þetta árið. Fyrsta kvöldið verður næsta fimmtudag. Framkoma Múkisson, Dikta, MC Gauti og Ingo. Sérstakur gestur verður rapparinn Immo. Við ætlum að gefa 4 manna borð sem innihalda ískalda Carlsberg og svo býður Glumbar upp á léttar veitingar. Kynnir á kvöldunum verður Þórhallur Þórhalls úr morgunþættinum Magasín. Fylgstu með á FM 957 og komdu með í eldhúspartí í boði Carlsberg og Símans. Blade er fullbúinn Android sími á frábæru verði. Síminn. Þetta kallar á Carlsberg. Systirinn, já.
þessi sem heitir Lísa. Dísa. Nei, ég meina Dísa. Já, ég hitti hana, þess vegna fór ég ekki með bílinn í skoðun. Hvað? Ég gæti ekki hægt að tala við hana, það er að segja hún gæti ekki hægt að tala. Einmitt. Ekki koma með afsakanir. Komdu bara með bílinn í skoðun og þú getur unnið 200 lítra af eldsneyti. Við drögum 2 í mánuði. Aðalskoðun. Dekkjahöllin með dekk á betra verði undir bílinn í dag. Dekkjahöllin Akureyri, Egilsstöðum og Skeifunni 5. Sími 581 3002. Það margir að spyrja mig hvernig að vera svona andi og búa í svona pínulitlu lampa. Það fínt, svo lengi sem maður með þrálaust net og sæmilega salernisaðstöðu líka. Nýttu þið 1414 netspjallið hvar og hvenar sem Þín ánægja okkar markmið. Vodafone. Nóvember tilboð á heilsumatseðli Rizzo. Nefjur 890, kjúklingasalat 1190, heimsborgari 990. Rizzo, Grensásvegi. Forever 21 á outfit.is. Allt í steik. Ekki missa af nýja steikasalatin okkar. American Style. Hraðpenningar.is. Tíminn núna. Mundu þessi Pop Secret skilaboð. Engin transvita. Pop Secret. Poppið í bláakossunum. Íslandopoli. Jólaspilið í ár skemmtilegasta land í heimi. Íslandopoli. Skemmtilegra Opoli. Komið í verslanir. Sena. Máltíð mánaðarins á KFC. Skorað á hungrið með Original Boxmaster, frönskum og gósi fyrir aðeins 999 krónur. KFC, svo gott. Becks kynnir. Skúrin á Rás 2. Live á Gaukastöng á 50-kvöldið. Framkoma Jimi Hendrix Project, Sing for Me Sandra, Lucida og Wicked Strangers. Frítt inn. Nánari upplýsingar á gaukurastöng.is. Börnunum finnst alltaf skemmtilegast að fá mömmu og pappa með í leik. Fjölskyldu alias glænýtt orðskýringaspil fyrir alla fjölskylduna. Þar sem börnin og fullorðin njóta sín saman í skemmtilegum leik. Fjölskyldu alias fær fjölskylduna til að leika saman. Fjölskyldu alias fæst í Hagkaup. Reykjavík Rocks kynna MT Eden og Sigur á NASA. Einn stæðsti dubstep artist í heimi hefur búið að koma sína til Reykjavíkur næstkomandi föstudag. Húsið opnar klukkan 12 og muni þessi frábæri listamenn spila fram á rauða nótt. Ekki láta þetta kvöld fram í þér fara og skellti í þig einum ísköldum Miller. Stöðin svona hágæða kaffihúsa, lúusjoppu, grill og rúmstykkjadænir. Ég endurtek hágæða kaffihúsa, lúusjoppu, grill og rúmstykkjadænir. Stöðin. Í kvöld partybingo á Simpson. Já, ég sagði partybingo. Fullt af vinningum sem selja þostan og þú getur einnig unnið ferð til Evrópu. Tuborg og Simpson. FM 95 Blö í boði. Vantaði lán? Það alltaf opið hjá okkur. Kredía.is. Hérna í FM 95 Blö og já, ertu ekki að fíla þetta bara? Jó, þetta mjög gaman. Já, þetta sko hressandi svolítið. Ég veit það hérna hressir að vera hress. Já, og það eins og við höfum líka rætt hérna, þetta sko virðing á suma menn sem eru búin að vera í þessu í mörg ár að halda hressleikunum alltaf í útvarpinu þrátt fyrir að sé kannski að falla þig lán eða, þú veist, kona en að halda fram hjá þér eða, þú veist, ok, þú er kannski nýbúin að fá eitthvað ógeðslegt SMS, bara svona frá konunni, bara þetta er búið, og ert að koma í innkomu, já, þetta I Love the Way You Lie með Eminem, þú þarft samt að halda dambi, sko. Já, þetta er kunst. Já, þetta er mikið kunst. Ég sá að það fá SMS, var eitthvað. Nei, það var ekkert þannig, það var alltaf enginn á dömpa mér. Nei, það er ekki þannig. Nei. Herðu, hvernig helgin hjá Loga? Hvernig næsta helgi? Herðu, hún bara mjög róleg. Já. Ertu orðin mjög rólegur? Nei, hún bara mjög róleg. Kona mín á landsfundi í Sjálfstæðisflokksins og þá ég bara... Heima með 7 börn? Já, ég bara heima. Svo síðustu helgi, þá unnum við fjölmiðlamóti. Já. Og veistu hvað ég fattaði? Hvað? Það var fyrsta sinn sem við unnum þetta í mörg ár, sko ég fattaði líka. Það var fyrsta sinn sem að þú mættir ekki í mörg ár. Síðast ég mætti, þá skoraði ég fleiri mörg en þú. Varst þú þá senter, skilur? Hvernig var það? En ég er að segja, er það tilviljun? Ég fór í öklanum. Er tilviljun
að við vinnum mótið loksins þegar þú mætir ekki. Guði í gegn, þetta var skandal. Ég hef vunnið fjölmennumótið, sko. Hefur, já. En hvað varstu mikið í íþróttum sem krakki það? Já. Hvað varstu að stunda, fótbolta? Fótbolta og handbolta og körfubolta. Og svona byrjunarliðsmaður eða? Ertu góður í íþróttum? Nei, ég var svona, þú veist, ég var alltaf, ég hafði fótbolt meistaraflokk, en ég var aldrei neitt afburða fótboltamaður. Nei, varstu ekki góður? Nei, ég var svona, þú veist, ágættur. Já, mellifær. Já, þannig. En varstu námsmaður? Ég var svona bara, þú veist, svolítið. Já. Og svona fór bara í gegnum þetta. Varstu kvennabósi? Nei. Varstu ekki kvennabósi yngur? Nei, ok. Hvenær byrjaði það að kikka inn hjá Gemla? Ég er ekki kvennabósi. Nei. Það er bara þannig. Ég er rólega heita maður bara. Já, fullorðinn maður. Liggur í sófa bara og les ljóð. Já, ég meina þú franska ljóðþýðingar. Valinn kynþokkafyllstur og svona, þannig að það er nú eitthvað. Og aftur að fara að tala um Það var eitthvað að fara að gerast eftir menntaskóla árin. Já, ég var leitblúmer. Já, varstu leitblúmer. Já, ok. Ég var síðsprungin rós, eins og við segja á degislerku tungu. Ok, en varstu viltur sem úlingur? Já. Með það máli? Já. Á drikja og lætið þér? Nei, ég var bara svona, þú veist. Varstu rebel? Já, pínu. Já? Já. Okay, þetta er sko, nú er ég búin að þekkja í 10 ár og þetta er eitthvað sem ég aldrei spurt út í, æskuðina. Já. Það var eitt og annað sem gekk á þar. Er það málið? Já. Það var, þú veist, maður þarf að taka þetta út snemma og klára þetta. Klára hann að pakka? Já, ég var alveg svo, þú veist, bara vitkast maður. Þetta er í öllum að taka út eitthvað smá tíma sem það ert svona. Já, ég tók út algjöran rebel og sögðu okkur ekki. Já. Brjálaðist. Nákvæmlega. Og svo bara ertu núna að rólega þetta gæi. Það er hárrétt. Komið í útvarp. Já, ég er búin að róast mjög. Já, hver hefði trúað því? Hver hefði trúað því? Herðu, en þú varst að biðja lag hérna sem að ég hefði gaman að þú vilt heyra Love the Way You Lie. Já. Ertu Eminem aðdáandi? Já, svolítið svona, mér finnst hann frekar. Þú ert svolítið bleikur. Bleikur? Já, þú uppáhaldsmyndin er Bridesmaids og þú vilt Nei, ég sagðist á síðan, þú vilt Love the Way You Lie með síðasta mynd sem ég sá. Já, en þú varst að sjóna verið stórkvæslega. Hún er eitthvað mjög fyndin. Já, ég var að gefa henni það. Já. En herðu, ég var að spá, vilt þú þá ekki kynna inn lagið hérna sem þú varst að biðja? Taktu einu svona. Er ég að vinna í útvarp eða þú? Taktu I Love the Way You Lie. Má ég heyra? I Love the Way You Lie. Hanna það ekki. En það var, ég geti verið með hérna maður rólegt og romantist, það var ég. Það var Ásgeir Kolbeins á með það. Já, og Bragi og fleiri. Já, ok. I Love the Way You Lie. Með þess að vinur mig Árni, svona rétt áður fyrir mig lagi, og hann skrifaði henni svona bréf, við vorum alltaf á rúndinni, þetta er saga sem að má kannski ekki að segja. Já, hvernig. Ok, það er eins hallarastlegt og það er að segja frá því, og þá hittust við vinnirnir þegar við vorum 17 ára og hlustuðum á bréfið á miðnætti á sunnudöfum í þingunni. Og vorum á rúndunum og hlæja og svona. Svo hérna fekk vinur minn Árni þá brilljant hugmyndin svona að skrifa sitt eigi bréf til að senda inn, þannig að það myndi heyrast einhvern veginn að það verið á rúndunum bréf frá honum. Hann skrifaði sem sagt bréfum að honum hafi verið nauðgað á þjóðhátíð og vissi ekki hvernig hann ætti að haga sér í kringu vini sína og móði sína og annað, en svo sendi hann aldrei bréfið. Nei. Og sá af sér sko, þetta væri bara ljótt og sá af sér, já. Já, hérna, hann geymdi bara bréfin í herbyggin, svo var mamma seginn svona að taka til og fann bréfið og svo kallað á hann og hann sagt, Árni, getur að tala við okkur? Og þá situr sem sagt mamma hans og pappa hans bara á stólinn í eldhúsi og mamma hans búin að vera að gráta og Árni segir, hvað er það? Þú hélt að við verið að fara að skilja. Hún bara, herði, hérna er eitthvað sem þú vilt segja okkur með þjóðhátíð síðast. Og hann svona fór eitthvað að hugsa eitthvað bara að skýta á sig og búin að steingla þessu bréfi. Nei, það var bara gaman. What's the fuss about? Þá dregur hún upp bréfið hvað hefði gerst þarna og þá sprakk hann á hlátri og hún spurði hvort hann væri eitthvað rugglaður og þá kom það í ljós að þetta var eitthvað flippbréf sem hann ætlaði að senda Ásgeiri Kolbeins til að láta lesa á rúndunum. Þetta er ljótsaga en skemmtilega í góðsýr. Just gonna stand there and watch me burn. That's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. That's alright because I love the way you lie. I love the way you lie. Enda með ykkur á þessu miðvikudegi en já, ekki mikið lengur því að það styttist nú bara í endalókin og... Endalókin bara. Já, á þessum þætti. Það er bara búið bara. Já, það líka styttist í endalókin hjá okkur öllum, eða ekki? Með hverjum degi? Jú, það er þannig. Á þess að fara að verða með ykkur á svartíni hérna. Já. Logi, þú ert búin að standa eins og sönn hetja. Já, þetta er búin að vera gaman. Já, ég þakka að kjalla það fyrir það.
Ég ætla að vera með alltaf svona miðvikudögum, þá kemur alltaf einhvern nýr. Pétur Jóhann var með mér síðustu viku. Kem ég aldrei aftur? Jó, eða þú ert til. Ég á örugglega eftir að fá þig einhvern veginn aftur. Ég ætlaði einmitt að reyna að hafa... Það endist eitthvað í útvarpinu? Já, allavega, þú gæti komið kannski 2-3 vonandi. Já. En ég hérna, eitthvað sem þú vilt sjá hérna næsta miðvikudag? Sem gesta? Já. Ég var bara í Þórsari. Þórsari? Já. Akkur ferð ekki, þú ert alltaf ekki vera fyrirsjánu. Takt eitthvað svona sem kemur verulega á óvart. Eitthvað sem maður hefði ekki séð sem... Þú var náttúrulega átt á því að við erum saman í 2 tíma. Þú sér hvað það búið að lengi að líða hérna hjá okkur og þið eru góðir vinir. Það getur orðið erfitt en maður þekkir ekki viðkomandi, sko. Mér finnst þægilegt að vera eitthvað svona sem að mér finnst létt að tala við og... Já. Þannig að ég ætla að finna eitthvað sniðan. Já, finnum. Ég er mjög spenntur. Og það er aldrei að vita að Pétur verður sannlega einu sinni í mánuði, þannig að það verður skemmtilegt. Hann fari að vera einu sinni í mánuði. Ég bara kem aldrei aftur eða eitthvað. Nei, en það varst þú ekki að tampast þennan á klósetti hjá ókunnugu fólki og þú varst bara hérna í þægindiðinum að gefa gelmenn og gera vonda at. Já, gera geina að sitt sköldur. Já, og hvað ég tala vitlaust. Já. En einhvað síður búið að hrikalega gaman að fá þeim og hérna þakka ég öllum fyrir hlustunum í dag. Þakka þeim sem hlýddu. Já, við verðum mættir hérna morgun ég og Hjöpi K og meðal annars fáum við til okkar hérna hann vin minn Kalla Bentsen og fleiri. Já. Hann ætlar að koma í spjall og svo verðum við með nýja dagskrárliði og ætlum meðal annars að hringja í fólk og spyrja þau af hverju þau eru að halda framhjá jólin. Því að samkvæmt nýjustu könnunum það orðið mjög algengt að fólk heldur framhjá yfir hátíðarnar. Já, þetta er notanlegt umræðar. Já, þetta er svona jólaspiriti hérna fyrir nýja 5 blöð. Já, það er gaman. En herðu, takk aftur mjöstari. Takk. Skór.is